Bismillah. 4 melyun u 500, 4 melyun u 600, 4 melyun u 700, 7 melyun, 7 melyun u 100, 7 melyun u 200. Allah ibarek, 7 melyun. A yemma, efk-iyi 200000, ad aɣeɣ aserwal. I la fripe ad t-id-aɣeɣ. Acu ara m-fkeɣ a Malika yelli, d acu? Ur sɛiɣ ara. Ad tǧeɛleḍ wigi inu, wigi n medden. Ih. Kra ad ruḥen i trisiti, kra deg waman, kra di lgaz de ville, ad xellṣeɣ taxeggaḍt, ad xellṣeɣ akridi. Ur sɛiɣ ara yelli, Allah ɣaleb, ṣber. A yemma, la ḥwaǧeɣ cwiya umeṣruf. Ma tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ ciṭuḥ n lerxas? Yerbeḥ a mmi ɛzizen, ulac n weɣbel. Ax ay ameɛzuz-iw, 500000, ma yella xuṣṣent, ini-yi-d ad k-d-rnuɣ, ah? Ḥader! Ah, ad teǧǧeḍ iman-ik mebla duru. Mi txuṣṣeḍ kan, ruḥ-d ini-d ad k-d-fkeɣ. Ah, ad teffɣeḍ d imeddukal-ik, ad tḥewṣeḍ, ad teččeḍ. Isahel Ṛebbi a mmi, ruḥ, ad k-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Ah, Ṛebbi ḥrez-iyi di leɛnaya-k, ad ferḥeɣ yes, ad waliɣ arraw-is. 5 tmeddit ur d-tekcim. Ad d-yekcem umɣar ass-agi-ina, ad yi-d-yini d ttrebga-inem d kemm i s-iserrḥen. Arju ad d-taweḍ, ad nemsefham nekk yid-s. Arju kan a Malika ad d-tkecmeḍ, arju. I kem-ittraǧun. Ass-agi ad m-ɛiwdeɣ ṣṣifa. Yir ttrebga. Attan tewweḍ-d. Malik, yakan ar da. Twayeḍ ssaɛa neɣ xaṭi? Acu i kem-yeǧǧan ar tura? Azul a yemma, ɛeslama. D ayen a yemma, la transport i ixuṣṣen, ur d-ufiɣ ara afurgu. Ur d-ufiɣ ara transport. Ssebba toujours tella. Ẓer d acu ara m-iniɣ. Sya d tasawent, d 4 ad tiliḍ deg uxxam, tfehmeḍ? A yir ttrebga, a yir lqum. Azzi ar texxamt ur kem-ttwaliɣ ara. Yal ḥedd ad teffɣeḍ ad teččeḍ imensi, ah? Ass-agi ulac imensi. Qqim akken i laẓ. Atan iɛeṭṭel armi ass-agi. A Ṛebbi, ṣṣer-it di leɛnaya-k, ncallah ur t-yuɣ wara, d ayagi kan. Rju kan ssiwleɣ. Ixsi tilifun. A Ṛebbi, ṣṣer-it di leɛnaya-k, ḥaca netta i sɛiɣ, ḥerz-iyi-t. A Ṛebbi, ḥerz-iyi mmi. Atan iwweḍ-d. Ɛeslama-k a mmi, ɛeslama-k a tarwiḥt, ça va, ur k-yuɣ wara? Tɛeṭṭleḍ a Zuzu. Akked imeddukal-ik, yelha a mmi, yelha. Ruḥ tura ad testeɛfuḍ, tettbaneḍ teɛyiḍ. Ruḥ ar tkuzint ad tafeḍ kullec ɣef ṭṭabla, kul lxir yers-d. Ruḥ a mmi, ruḥ, ad k-iḥrez Ṛebbi. Ncallah anda teddiḍ d tafat. Tamexluqt-inna nnefṣ n ssaɛa-yagi nettat di tilifun. Wissen ukud thedder. Malik! Yakan ar da. Ẓer d acu ara m-iniɣ. Terzem-iyi tkeffart, ad d-taseḍ tilifun-nni, neɣ tura m-terẓeɣ ɣef uqerruy-im. Ayen bezzaf, tizyiwin-im lhant d ccɣel, lhant d lexyaḍa, ur ẓriɣ ara nekkini. Kemmini ass kamel ad theddreḍ di tilifun. Déjà azzel kan ad tessiɣeḍ iceṭṭiḍen, la douche attan teččur. Ad kem-in-waliɣ teṭṭfeḍ tilifun am ssekna. Atan ma ur m-terẓiɣ ara. Nekkini mačči d yelli-s n Muḥend Akli. Rami ay ihedder i tilifun, ncallah kan d taqcict. A lferḥ-iw a sseɛd-iw. Ad xedmeɣ tameɣra ncallah, ad s-d-awiɣ lalla n tullas. Acḥal ferḥeɣ. Ncallah kan ad tili tezyen-agi ukud ihedder. Ad d-awiɣ tislit tamelḥant. A yemma, ur d-wwiɣ ara l'année. Ad ɛiwdeɣ i useggas. Ay ahdum i kem-iwwin, a tawaɣit-ik, a nnger-ik, ay ul, ad kem-id-ɛezzi teqreḥ mi tkemmiḍ lxelq. Aseggas kamel ruḥ uɣal ar la fac, ruḥ uɣal. Gma tekker ɣef 6 n ṣṣbeḥ ur d-tkeččem ara arma d 6 n tmeddit. Acu txeddmeḍ i leɛnaya Rebbi, d acu txeddmeḍ? Ih, tizyiwin-im lhant d leqraya, kemmini wis anda i telhiḍ. Acu d učči n pizza, lmakiyaj, Ula d idrimen-iw texliḍ-iyi. À la fin ur d-tewwiḍ ara l'année. Azzi ur kem-ttwaliɣ ara gar wallen-iw. Ruḥ-iyi syagi. A mmi, acu k-yuɣen akka a mmi? Aql-ik mačči am leɛwayed-ik, tetqellqeḍ akk. Acu k-yuɣen, d lxir kan? Ur d-wwiɣ ara l'année a yemma. Ah, dégoûté. Oh, d ayagi ɣef wacu tetqellqeḍ a mmi ɛzizen? Ulac deg-s. Mačči d kečč i d amezwaru, mačči d kečč i d aneggaru. Ad tɛiwdeḍ, wa d-tawiḍ, ur ttqelliq ara. Yernu mazal-ik meẓẓiyeḍ, tesɛiḍ lweqt ad tɛiwdeḍ s lɣerḍ-ik. Mačči d aɣbel akk. Akka, ḥader ad tɛawdeḍ tetqellqeḍ ɣef wayagi, ah? Ax a mmi, ad ak-in-fkeɣ ciṭuḥ n lmeṣruf. Ruḥ ad teffɣeḍ akked imeddukal-ik, ḥewwes, ttu akk leqraya-yagi akk. Akka, mačči d nettat akk i d ṣṣeḥ déjà. Ih, acḥal i yeɣran ur d-ufin ara ixeddim. Acḥal diɣ n wid ur yeɣrin ara, atan xeddmen. Ur tqelliq ara, akka. A yemma aqerruy-iw. A yemma. A yemma. Anɛam, acu kem-yuɣen akka diɣ ass-a? Ah, ad teḥluḍ, ad teḥluḍ, ur kem-yuɣ wara. Ih, ad kem-iwet ubeḥri, ad kem-yawi, ad m-yernu, ad kem-iwet. Yenɣa-kem zzex. Lɣaci mazal-iten s lqaciḍ d ikebbuḍen d ibuniyen. Asemmiḍ am wagi, kemmini tḥareḍ ad tezwareḍ tiɣeswatin-inem n taɣaṭ, tifettusin-nni n spaghetti. Ar wa ṛṛay-im tura, ah? Lḥaṣun aṭas, attan da tizana switt, nekk ur stufaɣ ara, ah? Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ grand ménage qrib d Remḍan. Lḥay. A yemmi, ameɛzuz-iw yuḍen, a tawaɣit-iw. Tura ad ruḥeɣ ad t-awiɣ ɣer ṭṭbib. A mmi, kker a mmi ad k-awiɣ ɣer ṭṭbib, kker. Aql-ik tuɣal akk d awraɣ a mmi, kker ad k-awiɣ ɣer ṭṭbib, ayɣer i txeddmeḍ akka? Ur sew tizana-agi d lqareṣ. I Doliprane-agi diɣ ur tt-teswiḍ ara. Aql-i sawleɣ i baba-k a mmi, ad iruḥ ad k-yawi ɣer ṭṭbib, ur tqelliq ara, ur k-yettaɣ wara ncallah, d abeḥri kan ad iɛeddi. Akka, mačči akk wa yewwet ubeḥri-agi, yewwet-ik kečč. Ccafuɛa-k a mmi ɛzizen, ccafuɛa-k, a Rebbi ḥerz-iyi-t, a Rebbi seḥlu-yi-t di leɛnaya-k. Ad k-d-yefk Rebbi ccfa ncallah. Aql-i dagi rrif-ik a mmi, ma yella wacu teḥwaǧeḍ ini-yi-d.